Marc, penod 4, ac adnodau 26 a 27, 28 a 29. Ac meddai, fel hyn y mae teyrnas Dduw, bydd dyn yn bwrw'r had ar y ddaear, ac yna'n cysgu'r nos, a chodi'r dydd a'r had yn egino, ac yn tyfu mewn modd na sgwyrir, ohoni ei hun y mae'r ddaear yn dwyn ffrwyth. Eginyn yn gyntaf, yna tywysen, yna yd llawn yn y dywysen, a phan bydd y cnwd wedi ei ddfedu, y mae'n bwrw iddiar unwaith a'r cryman, gan fod y cynheuaf wedi dod. Fel ych chi gyd yn gwybod, ni wedi bod yn cynnal cyfarfodydd Zoom ar bnawn dydd Sul ers rai misoedd. Roedd nhw yn wythnosol ar un adeg, nawr ni wedi mynd nôl i gael bob mis. Ac fe fydd rai yn chi gwybod, pan mae wedi dod i fy nhro i, rydyn ni wedi bod yn edrych ar rai o ddamhegion yr arglwydd Iesu gyda'n gilydd. Ac fi'n credu bod tua 10-12 o negeseuon wedi bod ar y damhegion. Ac heno fi moyn troi nôl at un o'r damhegion sy'n siarad arnyn nhw dros Zoom. Felly ymddiriadau rhain o chi, oherwydd mae rhain o chi wedi clywed hyn o'r blaen. Wel, chi wedi clywed mini fersiwn, beth sydd gen i ddweud heno ta beth yn barod. Sef dameg yr had yn tyfu, neu dameg yr had yn tyfu yn ddiarwybod, fel mae'n dweud ar ben y dudalen yn y William Morgan o blaen i fel hyn. Yr had yn tyfu yn ddiarwybod. Dwi'n gwybod pa mor adnabyddus yw'r ddameg hon, falle dim mor adnabyddus a rai eraill. Ond beth sydd gyda ni yn y ddameg yw cymhariaeth yn hytrach na stori. Cymhariaeth sydd yn ein atgoffa ni o ddameg enwog, sef dameg yr heiwr. Ac mae'r arglwydd yma yn canolbwyntio ar ac yn egluro yn llawnach yr hedyn sydd yn syrthio ar y tir da. A beth sydd gyda ni yn y ddameg yw hanes gwaith gras yng nghalon person. Mae yna debygrwydd yn ôl yr arglwydd rhwng y ffordd y mae gwenydd neu yd yn tyfu a gwaith Duw yng nghalon y Cristion. Dyna beth sydd gyda ni, cymhariaeth. Ac yn syml iawn heb rag ymodroddi ymhellach, mae yna 4 peth i ni sylwi arno fe gyda'r gymhariaeth yma. Awn ni at y cyntaf, felly. A dyma'r cyntaf. Fel gyda thyfiant yd neu wenydd, felly gyda gwaith gras yng nghanol person, mae'n rhaid bod yna heiwr a had. Fel hyn y mae teyrnas Dduw, bydd dyn yn bwrw'r had ar y ddaear. Dyw'r ddaear byth yn dwyn gwenydd neu yd ohoni ei hun. Fel yn ei gyd, wel, dim ffermwyr yma, mae ffermwyr i gyd yn gwybod hynny.
Ond mae garddwyr yn gwybod hynny hefyd. Dydy'r ddaear byth yn dwyn id neu blodau pert ohoni hun. Fe ddaw chwyn, ond nid id. Mwyn i chi gael cynheuaf id, mae'n rhaid i ddim weithio. Mae'n rhaid ar redeg y tir. Mae'n rhaid paratoi. Mae'n rhaid clirio'r ddaear. Mae'n rhaid gwasgaru yr had. Yn yr un modd, gyda ni, fe fydd calon dyn, person, bechgyn, merched, dynion, menywod, byth o ran ei hun yn troi at Dduw ac yn edifarhau ac yn credu byth, newn nhw fyth ohonon nhw ei hun. Newn nhw fyth i fyddhau i orchmynion Duw ohonon nhw ei hun. Mae'r galon yn anialdir. Mae'r galon yn ddiffaith, barn ohono ei hun, yn ysbrydol. Rydyn ni'n amddifaid o ras Duw wrth natur. Rydyn ni'n farw tuag at Dduw. Rydyn ni'n anafl, mae'r galon yn anafl i roi bywyd ysbrydol. Mae'n rhaid i'r ysbryd glân fod. Fe yw'r dyn sydd yn dod ac yn torri'r ddaear. Ac yn rhoi rhywbeth nad oedd yn o'r blaen. Fe sydd yn plannu'r hedyn. Fe sydd yn torri mewn. Ac mae'n rhoi natur newydd yn y galon. Mae J.C. Ryle yn dweud hyn. Grace in the heart is an exotic. It is a new principle from without, tivas, sent down from heaven and implanted in his soul, left to himself. No man living would ever seek God. It's an exotic, medd J.C. Ryle. Chi'n gwybod beth yw exotic? Exotic yn meddwl mae wedi dod o wlad arall. Chi'n edrych ar planhigyn a chi'n dweud, dydy'r planhigyn a ddim yn edrych yn naturiol. Dydy'r planhigyn a ddim yn edrych yn gynhenid i ni yng Nghymru. A mae'n exotic. Mae'n dod o wlad arall. Mae wedi dod o De America, neu ble bynnag. It's an exotic. Mae wedi dod o rywle pell i ffwrdd. A mae'n awr yn eich gardd chi. Dyna fel mae gyda bywyd ysbrydol. Mae'n rhaid iddo fe ddod o rywle arall. Dyma beth mae Williams Practicalyn yn dweud. Fflam o dan o ganol nefoedd yw ddisgynodd yma i lawr. Dyna fe, dyna fe. Dyna'r ail enedigaeth. Does dim byd yno ni wrth naturiol, wrth natur. Does neb yn ceisio Duw. Neb wrth natur. Does neb wrth natur yn gallu gwneud da. Neb yn gallu gweddio. Neb yn gallu gwella ei hun. Wy'n gwybod mae bobl yn gallu trio, ac i raddau mae bobl yn gallu gwella rhywfaint diwygio i bywyd. Maen nhw'n gallu rhoi fyny ar rai pethau ydyn. Gallu gwneud job yn eitha da ohoni. Ond does neb yn gallu gwneud unrhyw beth ysbrydol. Does neb yn gallu ceisio Duw. Does neb yn gallu gwneud rhywbeth i blesio Duw o'i natur ei hun. Amosib. It's an exotic. Mae'n rhaid i'r ysbryd glân ddod a phlannu rhywbeth newydd, bywyd. Y fflam o dan yma yn eich calon, yr egwyddor newydd, the new principle. Dyna yw ail enedigaeth. Ydyn ni'n Gristnogion prynhawn yma.
Wy'n gwybod bod rai yma'n Gristnogion. Pam ydyn ni'n Gristnogion? Ydy rhywbeth yno ni? Ydy yn rhywbeth ges ni'n geirio gyda fe? Rhyw gene arbennig? Neu rhyw quirk arbennig yno ni? Neu rhyw rinwedd arbennig yno ni? Na! Dim o gwbl. Fe glwson ni rhywbeth, fe ddarllenson ni rhywbeth, ac fe blanw i rhywbeth. Yna i'n cael o'n dan yr ysbryd glân. Gair Duw yn cael ei blannu eno ni. A beth atho. Yn ail, fel gyda thyfiant gwenydd neu yd, felly hefyd yng ngwaith gras, mae yna lawer ystydd tu hwnt i'n reolaeth a'n dirnadaeth yn dealltwriaeth ni. Rydewch eto, fel hyn y mae teyrnas Dduw, bydd un yn bwrw had ar y ddaear ac yn ymcysgu'r nos a chodi'r dydd a'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwyr ef. Medd Iesu Grist. Dwi'n licio hwn. Gall y ffarmwr mwyaf doeth, mae ffermwyr yn doeth, y pobl sydd yn cynaeafu pethau yn bobl glyfar iawn, a garddwyr, pobl, mae gen i barch at garddwyr. Mae cymaint o wybodaeth gyda nhw, ond dydy'r ffarmwr na'r garddwr mwyaf doeth, mwyaf gwybodus yn y byd, ddim yn gallu esbonio popeth sydd yn digwydd mewn hedyn. Unwaith mae'n cael ei hau yn y ddaear. Mae'n gwybod, y ffarmwr, mae'n deall fod rhaid iddo wneud rai pethau. Mae'n rhaid iddo fe paratoi'r ddaear. Mae'n rhaid iddo roi'r hedyn yn y ddaear. Mae'n rhaid iddo orchuddio'r ddaear. Mae'n rhaid iddo fe rhoi dŵr ac yn y blaen. Ond gall e ddim reoli llwyddiant neu ffyniant pob gloyn, pob hedyn mae'n hau. Gall e ddim esbonio pam mae'r rhai had yn tyfu, tra bod eraill ddim yn tyfu. Gall e ddim dweud yr awr pryd y bydd y planhigyn yna yn tyfu. Gall e ddim diffinio beth yw bywyd yn y pridd. Mae'n rhaid iddo adael y pethau hyn. Na gyd mae'r ffarmwr yn gallu gwneud yw blannu. Ac yna mae'n gadael. Mae'n goffa gadael y gweddill i Dduw. Mae'n gadael y tyfiant i Dduw. Felly mae hefyd, ffrindiau, gyda gwaith gras yng nghalon person. Mae yna ddirgelwch i ni. Mae e wedi guddio oddi wrthyn ni. Dyn ni ddim yn gallu esbonio pam mae'r gair yn cael effaith ar rai bobl yn y gynulleidfa, tra rai bobl, dydy ddim yn cael dim effaith o gwbl. Mae'n guddiedig i ni, mae'n ddirgelwch i ni. Ni ddim yn gallu esbonio pam yn achos rai, gweithaf pob magwriaeth, gweithaf pob anogaeth mae rhai pobl wedi cael, maen nhw'n gwrthod y gair. Ac ar y llaw arall, dyn ni ddim yn gallu egluro pam gweithaf pob rwystyr mae rhai bobl yn cael, ac gweithaf i magwriaeth gwael nhw. Pan maen nhw'n clywed, maen nhw'n derbyn y gair yn llawen
I ni'n gallu egluro, neu ni'n gallu, ddim egluro, ni'n gallu darlunio illustrator, hynny ni gymaint o weithiau. Ni'n gwybod am deuluoedd, lle mae yna blant wedi cael eu magu yn yr un tŷ, gyda'r un tad, gyda'r un fam, mynd i'r un capel, clywed yr un gwirioneddau. So mae'r brawd wedi dod i ffydd. Ond yw'r chwaer ddim. Mae un yn gwrthod ac yn mynd ymlaen I gerdded gyda'r arglwydd, tra bod un yn gwrthod ac yn mynd I ffwrdd. Dyna ni. Mae'n cofio mynd i'r coleg, sawl blwyddyn yn ôl. A wedi dweud yn mwy nag unwaith fi'n gwybod. Mae 2 ffrind gyda fi. 2 ffrind, anodd iawn, 2 fachgen hyfryd. A dde sy'n gyfeillgar iawn gyda nhw yn y dyddiau cynnar yna. Y 2 yn nod i'r undeb Gristnogol. Y 2 yn clywed yr un gwirioneddau. Un erbyn hyn yn weinidog ac yn cerdded gyda'r arglwydd ac I chi'n nabod hyn. Ac un, dim byd. Dim byd wedi digwydd yn ei fywyd Dyma ni. Mae y gwynt yn chwythu lle yma nhw. Nid yr arglwydd wrth Nicodemus, sath I aglaw Iesu neu. Ond ni wythos o ble mae'n dyfod. Nac yn mynd felly mai gyda phob un yr anedd o'r ysbryd. A dyma ail sydd yn amserol. Unrhyw un sydd yn dysgu, neu yn pregethu, ond I ni gyd mewn gwirionedd, ac I achos I ni gyd mewn ystyr, yn gobeithio'n hau, ond yn arbennig I bregethwyr. Allwn ni blannu. A dyna'n gwaith ni. Ond allwn ni ddim sicrhau llwyd. Mae rhaid ni adael hynny I ddiw. A mae yna wers anodd I ni weithiau I ddysgu. Ond mae'n rhaid I ni. All rhywun pregethu mwyaf grymus. Gall rhywun cael yr pregeth mwyaf clir. Ond Dyw'n unig sydd yn gallu rhoi bywyd. Dyna beth oedd Paul yn dweud iddo fe yn y darlleniad. Ynglŷn â rydw I wedi plannu ac mae Apollos wedi dyfrhau. Ond Dyw sy'n rhoi'r cynnydd. Dim ond Dyw sydd yn gallu rhoi y cynnydd. Yn gwaith ni yw hau. Eich gwaith chi yw hau. Yr wythnos hon, eich gwaith chi yw hau. Yn waith I yw hau. Ond mae'n rhaid I ni aros mewn ffydd ac ymynedd. Y bydd Dyw yn rhoi cynnydd fel mae gweld yn dda. Yn drydydd, fel gyda thyfiant id. Fe fydd bywyd, maes o law, yn amlygu I hun. Falle fod y dechreuadau yn ddirgel ac yn guddiedig oddi wrthyn ni, fel ni wedi dweud. Ond os oes planhigyn yn tyfu, os oes bywyd go iawn fel petai, y bydd yn dod yn amlwg. Bydd tyfiant, byddwch chi'n gweld. Ac yna'n cysgu'r nos a chodi'r dydd a'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwyr ohoni ei hun y mae'r ddeiar yn dwy'n chwyth, eginyn yn gyntaf, yn y tywysen, yn y un llawn, yn y dywysen. Fel mae yna gamau gyda id yn tyfu, neu blodyn yn tyfu os licwch chi. Mae yna gamau hefyd yn datblygu'r plentyn Duw. Dyle fod datblygiad, dyle fod eiddfedu, dyle fod cynnydd, dyle fod tyfiant. Mae hwnna'n bwynt syml, ffrindiau, mae mor bwysig, gobeithio bod ni gyd yn deall. Gobeithio bod ni gyd yn gwrando ar y pwynt hyn. Beth yw'r unig dystiolaeth
Beth yw'r unig dystiolaeth? Bod rhywun yn blentyn I Dduw. Beth yw'r unig dystiolaeth? Bod rhywun yn Gristion. Mae hwn mor bwysig. Yr unig dystiolaeth bod rhywun yn Gristion. Bod rhywun wedi cael gras ar ei calon. Bod rhywun wedi aileni. Mae yna dyfiant. Mae'r person yn tyfu. I chi'n gweld rhywbeth. I chi'n gweld dail yn dod. I chi'n gweld y planhigyn yn tyfu. Chi'n gweld ffrwyth yn dechrau dod. Maen nhw'n newid. Maen nhw'n aeddfedu. Maen nhw'n cynyddu. Dyn nhw ddim yr un peth ag oedden nhw o'r blaen. Mae yna ddatblygiad, development, yna, progress. I chi'n tyfu? I chi'n tyfu? Ydw i'n tyfu fel Cristion? Ydw i'n aeddfedu? Ydych chi wedi tyfu yn y flwyddyn diwetha? Fel Cristion? Ydych chi wedi tyfu yn y 5 mlynedd diwetha? Ond mae pobl yn edrych arnoch chi, ydyn nhw'n dweud, mae'n tyfu. Mae hi'n tyfu. Mae hi'n aeddfedu. Mi'n gallu gweld bod neu hi'n Gristion. Ydych chi'n fwy amyneddgar na oeddech chi 5 mlynedd yn ôl? Ydych chi'n fwy caredig nag oeddech chi 5 mlynedd yn ôl? Ydych chi'n fwy maddeugar na oeddech chi 5 mlynedd yn ôl? Ydych chi'n fwy sanctaidd nag oeddech chi 5 mlynedd yn ôl? Ydych chi'n fwy pur eich meddyliau, yn fwy pur eich siarad nag oeddech chi 5 mlynedd yn ôl? Dyma'r tystiolaeth, dyma'r unig tystiolaeth. Allen ni siarad faint ni moyn. Allen ni gael ein enw lawr ar lyfr cymaint ac ni moyn am flynyddoedd, ond yr unig tystiolaeth yw bod tyfiant yna. Ydyn ni am dyfu, ydyn ni'n ymdrechu I dyfu. Chi'n gweld, dydy e ddim yn automatic. Mae hwn yn broblem. Mae rai pobl yn meddwl, wel, mae mas o'n reolaeth ni. A mae rai pobl yn meddwl bod trwy rhyw fath o osmosis. Ydych chi'n dod yn sanctaidd trwy osmosis. Chi'n cofio beth yw osmosis? Osmosis yw pan I chi'n cael eich newid o'r amgylchedd I chi yno fe. Chi'n rhoi taten, falle chi'n cofio'ch gwyddoniaeth, chi'n rhoi taten mewn dŵr hallt, a dros amser mae'r taten yn mynd yn hallt oherwydd osmosis, oherwydd mae yn y dŵr hallt. Dydyn ni ddim yn cael ein sancteiddio trwy osmosis. Dydyn ni ddim yn dod yn fwy sanctaidd, jyst trwy bod mewn awyrgylch gyda phobl sydd yn Gristnogi. Mae'n help, fe ddyle fe effeithio arno ni, ond dydy ddim yn automatic. Dyw amser ddim yn helpu ni. Mae'n drist iawn. Un o'r pethau trista yw pan chi'n gweld Cristion sydd wedi stopio tyfu. Tragic. Does dim fwy o ddealltwriaeth gyda nhw am bethau Duw nag oedd 5 mlynedd yn ôl. Does dim dirnadaeth, mwy o dirnadaeth nag oedd 5 mlynedd yn ôl. Does dim mwy o ffydd gyda nhw na oedd 5 mlynedd yn ôl. Dim mwy o ras na 5 mlynedd yn ôl. Dim mwy o brofiad. Heb dyfu. Dychmygwch bod chi'n cwrdd â mam sydd newydd cael plentyn bach, babi bach, newydd I eni, a chi'n cwrdd â'r fam, a chi'n mynd lan ac I chi gweld y babi, a chi'n llawn ffys am y babi, a llawn llawenydd,
o weld y babi. A chi gofyn y cwestiynau hyn i'r fan. Ydy babi yn bwydo? Ydy'n cysgu? Ydy'n cysgu. A chi'n dal y babi a chi'n dweud, hyfryd. A nawr dychmygwch bod chi yn gweld yr un fam gyda'r un plentyn mewn 2 flynedd. Ac ych chi'n gweld bod y babi heb dyfu. Dal yn bwydo ar laeth. Dal ddim yn gallu siarad. Dal ddim yn gallu cerdded. Bydde hynny'n drist, bydde fe. Dychmygwch beth chi'n cwrdd ar fam eto mewn 2 blynedd. A mae'r babi dal yn babi. Wel, byddech chi yn wylo dros y fam yna. Dyle Cristnogion dyfu. Yn bedwerydd ac yn olaf, fel gyda thyfiant gwyn, does dim cynheuadd nes fod yr had yn eiddfed. Does dim un ffermwr yn torri yr hyd tan bod yr hyd yn barod. Does neb yn torri'r hyd pan mae'r hyd yn wyr. Eich chi'n aros nes bod yr hyd yn felyn ac yn hongian. Ac yna eich chi'n dod â'r cryman ac yn casglu y ffrwyth. Mae pob ffarmwr yn aros i'r glaw, a'r haul, y gwres a'r oerfel i wneud ei gwaith. Fel bod y grawn i'w weld yn am, ac wedyn mae'n estyn y cryman ac yn casglu y cynnyrch i'r ysguborau. A phan bydd y cnwd wedi eiddfedu, a mae'n fwrw iddiar unwaith a'r cryman gan bod y cynheuaf wedi dod. Mae Duw yr un peth wrth ddelio â ni gyda gwaith gras. Dydy Duw ddim yn symud neb o'i blant o'r byd yma nes bod ei gwaith wedi wneud. Yn gweld, dydy Cristnogion byth yn marw ar yr amser anghywir. Nid yng ngolw Duw. Falle dyn ni ddim yn deall yr amser. Falle mae'n ddirgelwch i ni, ond ddim i Dduw. Mae amser i Dduw yn berffaith. Mae'n gweld bod yr hyd yn barod ac mae'n ei cymryd nhw. Fi'n cofio beth oedd y Methodistiaid cyntaf yn dweud, oedd e'n gwybod pwy wedodd y gyntaf, George Whitfield, falle, ond oedd y Methodistiaid cynnar yn dweud hyn, rydym yn anfarwol tan mae ein gwaith wedi ei orffen. We are immortal, methu marw, chymo fel superheroes, immortal, neb yn gallu lladd. We are immortal until our work is done. Mae'n dda, Duw, mae'n gysur i ni, fel Cristnogion. Gawn ni ddim ei cymryd, tan bod Duw yn dweud di barod. Dim siawns, dim damweiniau, dim camsyniadau yng ngolwg Duw. A phan bydd y cnwd wedi eiddfedu, a mae'n bwrw iddi unwaith a'r crymwn, gan fod y cynheuaf wedi dod. Duw a helpo ni i dyfu ac i fod yn barod. Amen.